Tapu mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi he paenga ni. Tapu ki he fānau mo e ngaahi makapuna ʻa houʻeiki. Tapu atu ki he haʻa tauhi fonua. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā haʻa fakaʻulunga Tonga. Pea kole ke u hili fatongia atu he tala fakatapu kakato ʻoku toutou taku atu pē mei he paenga ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ʻo e houa ko eni ke ʻoatu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana. Mai laumālie kotoa pē ʻoku angamaheni fanongoa ʻetau polokalama ako folofola pea mo e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he ʻAlanga Ua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko haʻo toki taimi eni ke fuofua fanongo ai, ʻoku mau lau ko e tāpuaki. Fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e ʻeletā. Mau fakaaʻu atu kiate kimoutolu mei he tapa kehekehe ʻo e kolope, ʻa e talitali loto māfana kiate kimoutolu. Kimuʻa ke hoko atu ʻetau ako folofola, ko e ʻuluaki lēsoni eni ʻo e kuata fakaʻosi ʻo e 2024. Pea kimuʻa ke fakaava e folofola ʻa e ʻOtua, ke fakaafeʻi pē faifekau, fakamolemole, taki muʻa kitautolu ʻaki haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Kimuʻa ke mau talatalanoa, mau fakaava hoʻo folofola, mau fakaafeʻi koe ke ke hāʻele mai ʻo kau mo kimautolu. Laumālie, hāʻele mai ʻo kau mo kimautolu ki hoʻo folofola, ʻa ia naʻe fakamānava ke hoko ia ko e maama ke huluhulu kimautolu he fononga ʻoku mau fai he maama ko eni, ʻo teuaki atu ki he ʻapi ʻoku ke teuteu maʻa kimautolu. Kau ʻi he tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e ʻeletā, pea mo au ʻi he ʻaho ko eni, pea tuku ke hoko e ʻaho ko eni ko ha ʻaho fakafiefia, ke mau ako ai mei hoʻo folofola, ke ako ki he ʻofa tuli mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ke mahino ko e taumuʻa ia ʻa e ʻAfiona, ko e misiona ia ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu ko hoʻo fānau. ʻIa Sīsū ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e talanoa ʻo e lēsoni ʻo e kuata ko eni, ʻe hiki leva ʻetau ako folofola he kuata ko eni ki ha kaveinga, ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ko ʻeku ngāue. Pea ko hono fakahoʻata ko ē lēsoni ko ē kuata ko eni he lēsoni 13, ʻa ʻoku ou faʻa lave maʻumaʻu pē ki ai he taimi kotoa pē ʻoku ou faiako lēsoni ai. Kiate au ko e lautohi fakasāpate, ko e lēsoni fakasāpate, ʻoku hangē ha kiʻi tuʻunga ʻoku tau kaka ai he uike kotoa pē. Pe ko ha kiʻi sitepu ʻoku hiki ki ai ʻetau fononga he uike kotoa pē. Ke tau aʻusia e tumutumu e sitepu, kuo pau ke tau kamata tautolu he ngaahi pā kotoa pē ʻo e uike. ʻOku fakatefito leva e fakakaukau he sitepu ʻe 13 ʻo e uike ʻo e kuata ni, ʻi he fakakaukau ko eni. Ke hoko e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua, ko e ngāue ʻaʻata. Ko e meʻa ko ē ʻoku finangalo e ʻOtua pe ko e fakafōtunga ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū Kalaisi, ke pehē fakafōtunga ʻo e kakai ʻoku muimui ko ē ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e kiʻi talanoa ʻoku talateu ʻaki ʻa e lēsoni kuata ko eni. Ko ha talanoa naʻe hiki fuoloa he ngaahi tohi motuʻa ʻa e Siasi ʻAhofitu. ʻO fekauʻaki pea mo ha konga hala ʻoku ʻi ai e fuʻu ano kele. Pea ha taimi lahi ʻoku mole kakai ai, mate ai pea mo e niʻihi, manatuʻi ko e tala fakatātā pē. Pea pehē leva he tala fakatātā, taimi kotoa pē ʻoku fai ai e fefonongaʻaki, ʻoku ongo mai ngaahi tangi ia mo e longoaʻa mei he fuʻu ano kele ko eni. Ka ʻoku mate pē, holoi tonga pē mate ai. Pea leva naʻe ui leva e ngaahi fakataha. Talanoa e ngaahi fakataha fokotuʻutuʻu, ko hono talanoaʻi, talanoaʻi, pe ko e hā ha meʻa ʻe solova ʻaki e palopalema. Ko e hoko atu ngaahi fakataha fuoloa ange, kuo paasi he fakataha ia ke fokotuʻu e fale, pe ko e loki, ke fai ki ai e fakataha ke ʻoua toe ongo mai tangi mo e longoaʻa. Hoko atu mo e fakataha ia ke ʻai mo e meʻakai, ke kai e kakai ko ē ʻoku ō mai ʻo fakatahaʻi. Ka ʻikai pē ke fai ha meʻa ia ke taʻofi ʻaki e mate mo e ʻaukolo ko ē ki he ano kele. Fakatokangaʻi e lēsoni ko ē te tau ako ko ē he uike ni, lēsoni ko ē toenga kuata ko eni, ʻe akoʻi kitautolu ki he ako naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi heʻene ngāue, ʻikai ko ʻene talanoa, ʻi heʻene ngāue, ke pehē ʻetau ngāue, ke fakahoʻata e ongoongolelei ʻi he fononga ʻoku tau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Tau anga pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu he fakakaukau ʻe hokohoko atu ki ai ʻetau ako ʻi he houa ko eni. ʻAnge faingamālie ko eni, kātaki faifekau, ʻomai ange ʻa e talateu ʻo ʻetau lēsoni ko ē ki he uike ni. Ko e lēsoni foki ia ʻo e uike ni, ʻa ia ko e lēsoni ʻuluaki. ʻOku pehē ʻe he lēsoni ko eni ko e misiona, pe ko e misiona ngāue ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Pea ko e lēsoni mahuʻinga eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e ʻulungaanga, ʻa e fiemaʻu ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ko ʻene fānau, pea naʻe maʻu pē ia ʻi he kamataʻanga. Tau lau e talanoa ko ia ʻia Sēnesi, ʻa ia ʻoku ʻomi mei ai ʻa e veesi lauloto ki he uike ni. ʻI he tohi ʻa Sēnesi, vahe 3 veesi 9 ʻoku talamai: Pea naʻe ui ʻa Sihova ko e ʻOtua kia ʻĀtama ʻo ne pehē kiate ia, ʻOkú ke ʻi fē? Kuo hoko mai ʻa e angahala pea kuo talangataʻa ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, pea kuo na hola eni ʻo toitoi. Pea fakahā pē ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻulungaanga ko e ʻOtua ʻoku ne kumi mai, ʻoku ne loto ke feohi mo ʻene fakatupu. Pea hāʻele mai ʻa e ʻEiki pea ne ui, ʻĀtama, ʻokú ke ʻi fē? He ko e misiona ngāue ia ʻa e ʻEiki, pea ʻoku tau lau ʻi he kosipeli ki he hāʻele mai ʻa Sīsū, ʻaloʻi ʻi he māmani ko eni, ko e kumi pea mo fakamoʻui ʻa e ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku mole. Ko e taumuʻa ia ngāue ʻa e ʻOtua naʻe talamai he tohi ʻa ʻEfesō, naʻe kamata pē eni ia kimuʻa ke tanupou e māmani ko eni, pe ngaohi e māmani ko eni, naʻe ʻosi taumuʻa pē ʻa e ʻOtua ia. Ka ʻi ai ha taimi ʻe mole ai ʻa ʻene kakai naʻa ne fakatupu, ʻoku pau pē ke haʻu ia ke fai mo kumi mo fakamoʻui ʻa kinautolu. Ko ʻene taumuʻa ia. Naʻe ʻikai kamata eni ia ʻia ʻEpalahame pe ko e fakatauʻatāina mei ʻIsipite. Naʻe ʻikai kamata eni ia he toki ʻaloʻi ʻa Sīsū ʻi he māmani ko eni. Ka naʻe kamata pē eni ia kimuʻa he tanupou e māmani ko eni, he ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua mo ʻene fiemaʻu ia kiate kitautolu, ke kumi kitautolu mo fakamoʻui kapau te tau mole ʻi he angahala. Pea ko e taumuʻa pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻi he lēsoni ko eni. Ke fakamahino pē ʻi he ongo ʻuluaki tohi ʻa Sēnesi, Sēnesi vahe 1 mo e 2, naʻe ʻi ai e māmani naʻe haohaoa. Pea naʻe ʻi ai ʻa e mole ia ʻi he angahala ʻi he vahe 3 ko ē ʻo Sēnesi. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai he tohi ʻa Fakahā vahe 21 mo e vahe 22, ke fakamahino pē, ʻe ʻi ai ʻa e Selusalema foʻou, ʻe ʻi ai ʻa e fakafoʻou ʻo ʻĪteni ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Ka ko e vahaʻa ko ia ʻia Sēnesi pea mo e tohi Fakahā vahe 21 mo e vahe 22, ko e feinga ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻene misiona ngāue ke kumi pea mo fakamoʻui kitautolu naʻe mole ʻi he māmani ko eni. Tau aʻu mai ki he konga ʻuluaki e lēsoni, ʻoku pehē ʻe he konga ia ko eni ko e ʻOtua ʻoku ne mafao mai ʻo ala mai kiate kitautolu. ʻOku ne aʻu mai kiate kitautolu. ʻA ia, the God who reaches out to us. ʻEletā Lauhingoa Makafana, talanoa mai ange ki he tō ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa ʻi he ngoue ko ʻĪteni. Tuku pē muʻa ke u lau atu e tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe 2, veesi 16 ki he veesi 17, pea neongo ko e talanoa motuʻa, pea kuo tau ʻilo kotoa pē ki ai, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi fakakaukau mahuʻinga ʻoku ʻomai ke tau toe sio ki he ʻuhinga naʻe tō ai ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa ʻi he ngāue ko eni ko ē ʻa e tēvolo he ngoue ko ʻĪteni. Veesi 16. Pea naʻe fekau ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he tangata ʻo pehē. Fakatokangaʻi, ʻa e foʻi lea ko eni ko e fekau, ko e commanded. ʻA ia ko e fekau, kuo pau ke ʻi ai e talangofua, pea kuo pau pē ke ʻi ai e talangataʻa. ʻA e ongo meʻa ʻe ua ʻe hoko ki ha fekau pe ko ha command kuo ʻoange ki ha taha. Naʻe fekau ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he tangata. Manatuʻi ko e folofola ko eni teʻeki ai ke ngaohi ʻa ʻIvi ia. Ko ʻĀtama pē naʻe ʻosi ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa ʻĀtama. Pea ko ʻĀtama naʻe fai ki ai e folofola ko eni, naʻa ne pehē, ʻE ngofua ʻa hoʻo kai mei he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue. Veesi 17. Ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi, ʻe ʻikai te ke kai mei ai. He ko e ʻaho te ke kai ai, ko e moʻoni te ke mate. Hoko mai leva e talanoa ʻo aʻu mai ko ē ki he vahe 3, veesi 1 ki he veesi 6, ʻoku fakamatala ai ko e ngata, ko e manu naʻe olopoto. Pea ko e taimi ko ē naʻe fakaoloolo mai ai e ngata ko ē kia ʻIvi, ʻosi ngaohi eni ʻa ʻIvi. Fakatokangaʻi naʻa ku lave ki ai ko ʻĀtama naʻe folofola ki ai e ʻOtua, naʻe tala ko ē ki ai ʻe he ʻOtua e fekau. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai heni ʻa e mahuʻinga meʻa ko eni ko e communication. Naʻe anga fēfē hono fakahoko ʻe ʻĀtama kia ʻIvi ʻa e command ko eni ko ē ʻa e ʻOtua? Naʻa ne hanga ʻo tala hangatonu, fakamamafaʻi, pe ko e lea kotoa, folofola kotoa pē ʻOtua naʻa ne tala kia ʻIvi. Kae toki hā ia ʻi he hoko atu ko eni ʻa e veesi. Taimi ko ē naʻe olo mai ʻa e tēvolo ko ē kia ʻIvi. Ko e meʻa ko ē naʻa ne ʻuluaki hanga ʻo ʻoange, ko ʻene lea eni. Ko e moʻoni koā kuo pehē ʻe he ʻOtua, ʻe ʻikai te mo kai ʻi he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? Ko e meʻa ko ē naʻe hanga ʻe he tēvolo ʻo ʻoange kia ʻIvi, naʻa ne hanga ia ʻo fakatupunga ʻa e fakakaukau ʻia ʻIvi ke fai ʻa e fepōtalanoaʻaki. Naʻa ne talaange, ko e moʻoni koā, ʻe ʻikai te mo kai he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? Talaange ʻe ʻIvi, ʻikai. Talamai ʻe he ʻOtua ʻoku ngofua ʻema kai he ʻakau ʻo e ngoue, ka ko e fua ʻo e ʻakau ʻi he loto ngoue, ʻe ʻikai te ma kai. Pea toe tānaki atu ʻe ʻIvi ia ki ai, talaange ʻe ʻIvi, he ʻikai te ma kai, pe te ma ala ki ai, telia naʻa ma mate. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama, he ʻikai te ke kai mei he ʻakau he ngoue, ʻi loto ʻi he ngoue. Talaange ʻe ʻIvi ia, talamai ʻe he ʻOtua, ʻoua te ma kai pe te ma ala ki ai he te ma mate. Talaange leva ʻe he ngata, ʻoku ʻikai moʻoni te mo mate kimoua ia. He ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho ko ē te mo kai ai, ʻe toki ʻā homo mata ʻo tatau mo e ʻOtua, ʻo ʻilo e sai mo e kovi. Pea ko e ongo meʻa lalahi eni ʻe ua, naʻa ne hanga ʻo ueʻi ʻa ʻIvi, ke ne hanga ʻo question, pe te ne hanga ʻo fakafehuʻia e ʻOtua, pea ʻuhinga ai ko ē ʻene tō ʻi he tauvele ko ē ʻa e tēvolo. ʻUluaki, talaange ʻe he tēvolo, he ʻikai te mo mate moua ia. Pea ko hono ua, te mo tatau mo e ʻOtua, ʻilo e lelei mo e kovi. Fakatokangaʻi ko e meʻa eni ko ē naʻe hoko ko ē ʻi hēvani. Pea ko e meʻa eni ko ē naʻe fai ko ē ʻe Lusefā, naʻe tupunga ai ko ē hano kapusi pea mei hēvani. ʻA ʻene holi ke tatau pea mo e ʻOtua. ʻA ʻene holi ke māʻolunga ange ia. Kae kehe, naʻa ku lave veesi 16 ko e fekau ke talangofua ki ai. ʻOsi talaange ʻe he ʻOtua, ʻe ʻi ai e nunuʻa, kapau te ke talangataʻa ki he fekau ko eni. Pea ʻikai ngata ai, naʻe toe ʻi ai mo e meʻa mahuʻinga ʻe taha. Neongo naʻe risk pe matuʻutāmaki ki he ʻOtua, ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ki he ʻuluaki tangata ʻa e meʻa ko eni ko e fili tauʻatāina. Te ke tauʻatāina pē koe, pe ko hai te ke fili ki ai. Neongo ko e fekau ē, neongo ko e nunuʻa ē, ka naʻe ʻoange pē ʻe he ʻOtua e fili tauʻatāina. Ka ʻoku ou mālieʻia au ʻe ongo faifekau pea mo e kāinga fanongo. Hono hanga ko ē ʻe Sētane ʻo mimio. Pea ko e meʻa eni ʻoku lahi he ʻaho ni. Mimio ko ē ʻa e loi ke hoko ko ē ko e moʻoni. Pe ko hono mimio ʻa e meʻa ko ē ʻoku moʻoni ke hoko ko e loi. ʻIkai ke hanga ʻe he tēvolo ia ʻo talaange ko e hā e ola kovi ʻe hoko ʻamui ange he meʻa ko eni te na fai. Talaange pē ʻe ia, he ʻikai te mo mate kimoua ia. Pea ko hono ua, te mo tatau pē moua mo e ʻOtua. Pea ʻoku ne toe hanga ʻo ʻomai heni ʻa e fakakaukau heni. ʻA e toe ʻuhinga ko ē naʻe tō ai ʻa ʻIvi ʻi he ngata pea ʻoku tuku fakaholo mai ʻo aʻu kia koe pea mo au he ʻaho ni. Naʻe fanongo ʻa ʻIvi ki he meʻa kuo fakamatala ʻe he tēvolo, ʻoku ongo mālie ki heʻene fanongo. He ʻikai te mo mate moua. Naʻe tala atu ʻe he ʻOtua kapau te mo kai, te mo mate. Ka ʻoku tala atu he ʻikai te mo, mālie ia ki he fanongo ko ē ʻa ʻIvi. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku lave ʻa e veesi ʻoku pehē, ko e vakai ko ē ʻa ʻIvi ki he fuʻu ʻakau, ʻoku matamatalelei ki he kai, ʻoku lelei ki he kai, pea matamatalelei ki he mata, pea ʻikai ngata ai, ʻoku maʻu pē mei ai ʻa e poto. Pea ko ia naʻe fili ai ʻa ʻIvi ke ne kai, pea ne toe ʻave kia ʻĀtama ʻo ne fai pē ʻa e fili tatau. Pea ko e taha eni ʻa e ngaahi tefitoʻi angahala ʻoku tau tō ai ʻi he ʻaho ni. ʻUluaki, ko e tangi ke tatau. Meʻa naʻe hoko kia ʻIvi. Fie tatau mo e ʻOtua, he ko e meʻa pē ia naʻe ʻi he moʻui ʻa e tēvolo. Pea ko hono hoko ko e fanongo. Hoko atu ki ai e sio. Hoko atu ki ai e uʻa, hūfanga he fakatapu. Pea mo e meʻa ko eni ko e fie poto. Ko e taha eni e ngaahi tefitoʻi angahala ʻoku tau moʻua ai kitautolu he ʻaho ni. Sai, ko e fakatupu ʻa e ʻOtua naʻe lave ki ai e faifekau naʻe haohaoa. ka kuo mele he ngāue angahala. Pea ʻi he momeniti pē ko ia, naʻe mafuli ai pē ʻa e palani pea mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki he māmani haohaoa naʻe fakatupu. Pea ko e misiona ʻa e ʻOtua, te u toki talanoa au ki ai ʻamui ange ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻo e uike ni, ki he palani naʻe fakahoko pe naʻe fakatupu pē ia he kamataʻanga, neongo e talangataʻa ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa. Ko e fakakaukau pē ia ʻoku ou hanga ʻo ʻomai ke tali ʻaki ʻa hoʻo fehuʻi faifekau pea ʻoku ou tui pē ʻoku fakamalaʻala atu ʻa e ʻuhinga naʻe tō ai e ʻuluaki ongo mātuʻa. Kae kehe, ka tau hoko atu muʻa ki he konga hoko, ʻe faifekau Pelikani. Kātaki muʻa ka ke fai ange ha fakamatala, ke fakapōtalanoa ange, ke fakapōtalanoa ʻa e ʻOtua kia ʻĀtama pea mo ʻIvi, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako, pea mei he taimi ko ē naʻe haʻu ai e ʻOtua ke fakapōtalanoa kiate kinaua. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻaupito, faifekau, kae ʻumaʻā ʻEletā ʻa e tākiekina mai e ako lēsoni, mo e ako folofola ko ē ʻo e ʻaho ni ʻo aʻu mai ki he tuʻunga ko eni fakakaukau. Kae mahuʻinga ʻaki ʻiate au ʻEletā hono fokotuʻu ʻa e palani ʻa e ʻOtua ki he fakamoʻui. ʻI hoʻo vahevahe hono fakahoʻata mai ai e kaveinga, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ko ʻetau ngāue ia. Lave ki ai e faifekau he kamataʻanga, ko ʻene misiona ke fakamoʻui. Ko e konga ko eni hoʻo fehuʻi, kapau te u fokotuʻu e fakakaukau, ʻoku huluʻi heni. ʻOku toe fakaʻata lahi heni ʻe he pēteliake ko Mōsese, ʻa e hoʻata mai e vivili ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, this is from the get going. From the very beginning, ʻosi fokotuʻu he ʻOtua ʻene misiona. Tā ko ʻene misiona ʻana eni ke fakamoʻui. Lēkooti he tohi ko ē ʻa Sēnesi, vahe 3, te u lau mei he veesi 9 ki he veesi 15. Pea ko e konga ia e fepōtalanoaʻaki ʻa e ʻOtua mo ʻĀtama, hili ko ē ʻa ʻena kai ko ē mei he ʻakau naʻe lave ki ai ʻEletā. Pea naʻe ui ʻe Sihova ko e ʻOtua kia ʻĀtama ʻo ne pehē kiate ia, ʻOku ke ʻi fē? Pea pehē ʻe ia, Naʻa ku fanongo ki ho leʻo ʻi he ngoue, pea naʻa ku manavahē, koeʻuhi kuo u telefua, pea u toitoi ai. Pea pehē ʻe ia, Ko hai kuo fakahā kiate koe kuo ke telefua? Kuo ke kai ʻi he ʻakau, ʻa ia naʻa ku fekau kiate koe ke ʻoua naʻa ke kai ki ai? Pea pehē ʻe he tangata, Ko e fefine ʻa ia naʻa ke foaki ke ma nonofo, naʻe ʻomi ʻe ia kiate au mei he ʻakau, pea u kai ai. Pea naʻe folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua ki he fefine, Ko e hā eni kuo ke fai? Pea pehē ʻe he fefine, Naʻe kākaaʻi au ʻe he ngata, pea u kai. Pea naʻe folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua ki he ngata, Koeʻuhi kuo ke fai eni, kuo ke malaʻia lahi hake ʻi he fanga manu lalata kotoa pē, mo e manu kotoa pē ʻo e vao. Te ke ngaolo koe ʻi ho kete, pea te ke kai ʻa e efu ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui. Pea te u tuku ʻa e tāufehiʻa ʻiate koe mo e fefine, pea ki ho hako mo hono hako, ʻe laiki ʻe ia ho ʻulu, pea te ke fakavolu ʻe koe ʻa hono muivaʻe. Sai, ko e fepōtalanoaʻaki eni ko ē ʻa e ʻOtua mo ʻĀtama, aʻu ko ē ki he ngata pea mo e fefine. Ko e konga mahuʻinga ko ē fepōtalanoaʻaki, ko e ngaahi lēsoni ni ʻoku loto ke tau ako mei ai, ʻo fakatatau pea mo e context ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Kapau ko e ngāue ʻa e ʻOtua ko ʻetau ngāue, pea kapau ko e ʻaho ni ʻoku aʻu mai e ʻOtua, ʻoku ala mai e ʻOtua kiate kitautolu. Naʻe ʻi ai e totonu ia he ʻOtua, he kuo maumauʻi ʻEletā ʻa e fekau ia. Ko e fekau ke fakahoko. Kuo fili ʻa ʻIvi ia mo ʻĀtama ke na talangataʻa. He ʻoku ʻi ai e nunuʻa e talangataʻa. He ko e talaange ko ē ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho te mo kai ai te mo mate. Ko e nunuʻa ia e talangataʻa. Ka ko e liliu ko ē ʻo e fakakaukau ke fakahoʻata ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ke mate ʻuluaki ongo mātuʻa. He naʻe ʻi ai e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻuluaki immediate response eni ʻa e ʻOtua ki he kai ʻe ʻIvi mo ʻĀtama ko ē ʻakau. ʻUluaki, ko ʻene kumi kia kinaua. Mahalo ʻe faifekau mo ʻEletā mo e kau fanongo. Kapau ko ʻetau ngāue ʻuluaki eni, ʻoku kamata ʻaki e fakakaukau ko ē he pōtalanoa ʻa e ʻOtua mo ʻĀtama, ko e ui. Naʻe ui ʻa Sihova ko e ʻOtua kia ʻĀtama ʻo ne pehē, ʻOku ke ʻi fē? ʻOku tau fakatokangaʻi nai hotau kaungā fononga pilikimi he fonongaʻanga ko eni ʻenau puli, mo ʻenau hē, mo ʻenau mamaʻo. ʻOku fakamoleki nai haʻatau taimi ke tau ui? He ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e ngāue ʻa e ʻOtua ko ʻetau ngāue ia. Ki he kakai ko ē hotau kau, hotau kaungā feohi, hotau tākanga, ʻi hotau kāingalotu. ʻOku tau fakamoleki nai ha taimi ke tau ui kiate kinautolu pe ʻoku nau ʻi fē? Neongo e kovi, neongo e faingataʻa, neongo e maumauʻi ʻe ʻIvi mo ʻĀtama e fekau ʻa ʻena talangataʻa, naʻe kei holi atu pē ʻOtua ʻaki ʻene ui. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi tuʻunga mahuʻinga ia e ui ke tau mahuʻingaʻia ai. ʻUluaki ko hono ui mai ʻe ha taha, ko ʻete fakapapauʻi ʻoku nonga, ko ʻete fakapapauʻi ʻoku malu, ko ʻete fakapapauʻi ʻoku tokonia. Ko e taimi ʻoku ongo e ui ki ha leʻo, ʻo ha leʻo ko e ui ki ha taha, ʻoku ʻi ai e fiemālie. Naʻa ʻoku tatali mai kinautolu ʻoku talangataʻa, ʻa ē kuo mole ke tau ui. ʻEletā, kau mai faifekau, mafatukituki ia kiate au ko e lēsoni ia ʻoku ou akoʻi he ʻaho ko eni. ʻA au angahala, ʻoku ui ʻaho kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ou ui nai? ʻOku ou ʻeke nai ki hoku kaungā pilikimi pe ʻoku nau fēfē? Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku tānaki atu ki he konga e ʻaho ko ia. Kae hoko atu pē muʻa ʻetau lēsoni ki he ʻaho Mōnite. Pea ko e fakakaukau ko ē ʻo e ʻaho Mōnite ʻoku pehē ni. Ko ha ʻOtua ʻoku vivili ke ʻiate kitautolu. Pe ʻoku holi, pe ʻoku ʻānaua ke ʻiate kitautolu. Fakamolemole pē faifekau. Talanoa mai ange ki he talaʻofa ʻa e ʻOtua kia ʻEpalahame, pea ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito faifekau. ʻA e fehuʻi ʻoku ʻomi. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ko e talanoa ko eni fekauʻaki mo ʻEpalahame pea mo e talaʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku tau lau pē ʻi he folofola. He naʻe talaʻofa ʻa e ʻOtua ia kia ʻEpalahame ʻo fekauʻaki mo ha fonua. ʻA ia ko e fonua ko Kēnani, pea ne talaʻofa kia ʻEpalahame ʻo fakatatau ki he tohi ko ē ʻa Sēnesi, ki ha kakai tokolahi ki hono hako, ʻe hangē ko e ʻoneʻone ʻo e matātahi pea mo e fetuʻu ʻo e langi. Pea ko e talaʻofa ko eni naʻe ʻoange kia ʻEpalahame. Tala mai he tohi ʻa Sēnesi vahe 17 veesi 7. Taimi naʻe fai ai e talaʻofa pea tala mai naʻe tō foʻohifo ʻa ʻEpalahame ki he kelekele, pea kata. ʻO ne pehē ʻi hono loto, ʻe tupu ha tama ʻiate au ʻoku ou 100 taʻu hoku motuʻa, pea ʻe feitama ʻa Sela, ʻa ia ʻoku 90 hono taʻu. ʻOku ou tui ko e tokotaha ko eni ʻa ʻEpalahame naʻe ʻikai ke ne falala ki he ʻOtua, pea ne sio pē ia kiate ia ki hono sino kuo taʻu 100, ko e taʻu 90 ʻa Sela. Pea tala mai naʻe tō ai pea ne ki he kelekele pea kata ia. Pea ko kitautolu ʻoku tau lau e talanoa ko eni ke tau hanga ʻo fakamahino, ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua ia. ʻOku pau pē ke tau falala tautolu ki ai he ʻoku malava pē ʻe he ʻOtua ia ke ne fai ha faʻahinga meʻa pē, ko ia pē naʻa ne fakatupu ʻa e langi pea mo māmani, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa kiate ia. Ka ʻoku tala mai he folofola hangē ko e tohi ʻa Sēnesi vahe 26 veesi 3. Ko e talaʻofa ia naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ia te ne hanga tāpuakiʻi ia. Te ne hanga foaki kiate ia ha hako tokolahi pea te ne ʻoange ha fonua ke ne maʻu. Pea ko e ngaahi talaʻofa ʻoku ʻasi he tohi ʻa Sēnesi 28 veesi 15. Talaange ʻe he ʻOtua ʻoku ou ʻiate koe, pea te u tauhi koe ʻi hoʻo fononga kotoa pē. Pea te u ʻomi koe ki he fonua ʻoku ou talaʻofa ki ai. Pea fakaʻosi ko ē talanoa ka te u fai ʻa ia kuo u lea ai kiate koe. Ko e hanga ʻe he ʻOtua heni ʻo fakamahino pē. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne folofola ʻaki ko ē kiate ia, ko e meʻa ia te ne hanga ʻe ia ʻo fakahoko. Neongo pē naʻe ʻikai ke tui ʻa ʻEpalahame, ka naʻe toki tui ia ki mui. ʻO hoko ia ko e tamai ʻa e kakai tui. Ka ko e lēsoni ia ke tau ako mei ai, ke tau falala kakato ki he ʻOtua, falala ki heʻene folofola. Tatau ai pē pe ko e hā e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi kiate kitautolu, tau ʻilo kitautolu ko e meʻa ia ʻoku pau pea moʻoni. Pea ʻoku ʻikai ke toe folofola hangatonu mai ʻOtua kiate kitautolu, tau lau ʻa ʻene Tohi Tapu, tau ako ai, pea mei hono ʻulungaanga, pea mo ʻene misiona ngāue ʻoku tau talanoa ki ai he uike ni. Pea tau hanga leva ʻo fakapapauʻi ai ʻetau tui ke tau falala kakato ki he ʻOtua pea mo ʻene folofola, he ko e meʻa ia ʻoku pau. Peseti ʻe 100 ʻa ʻene pau ʻana kiate kitautolu. ʻEletā Lauhingoa, kātaki muʻa ke ke lave mai ki he fehuʻi ko eni. ʻOku toe ʻi ai nai ha ngaahi talanoa ʻi he folofola ʻoku ne lava ʻo fakahaaʻi ʻa e fakakaukau ʻoku fakaʻamu ʻa e ʻOtua Māfimafi ke feʻao mo feohi pea mo kitautolu? Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻa e fehuʻi mo e fakakaukau ʻoku ʻomai ke fai ki ai e talanoa. Ka ʻoku ou tangutangutu pē au ʻo fanongo ki he anga ko ē kamata mai ʻetau vahevahe. Ko kitautolu ko eni ko e ngaahi tamai kitautolu. ʻA e faʻahinga ʻofa ko ē ʻoku tau maʻu ki heʻetau fānau, aʻu mai eni ki he fanga mokopuna. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ʻoku tau faʻa ngāueʻaki ʻa e meʻa ko e ʻofa kumi mai, pe ko e ʻofa ʻoku tulimui mai. Kapau ʻe folau ʻetau fānau ki ha feituʻu, pe ʻoku nau maʻu fāmili ʻo nau mavahe pē mei ʻapi. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ongo ʻiate kitautolu, ʻoku tau fiemaʻu ke tau ʻiate kinautolu pē neongo e ngaahi mavahevahe mo e ngaahi fehikitaki e fonongaʻanga. Pea ʻoku ne hanga taki mai fakakaukau kiate au, ki he ʻOtua naʻa ne hanga fakatupu e faʻahinga ʻo e tangata, mo ʻene palani haohaoa ke nau nofo fakataha physically ʻi he ʻapi kuo ne teuteu. Pea neongo kuo hanga he angahala ʻo vaetuʻua, ka naʻe ʻikai ngata e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku kei tulimui mai pē. Pea hangē ko e ʻulu ko ē ʻo e ʻaho ko eni, mo e fakakaukau. ʻA ʻene fakaʻamu mai pē, ke ne kei tulimui mai pē, hāʻele mai pē ʻo ʻafio, pe feohi mo kitautolu. Pea hangē ko e meʻa ko ke talanoa ki ai Faifekau, ʻa e talaʻofa ko ē naʻe ʻoange ko ē kia ʻEpalahame, pea mo hono hako. Ka naʻe ʻi ai e meʻa ē naʻe toe mahulu ange ia, ʻi hono toutou ʻohake he ʻOtua e fakakaukau ko eni, naʻa ke lave pē ki ai ʻa Sēnesi vahe 17, veesi 7 mo e veesi 8, pea toe Sēnesi vahe 26, veesi 3. ʻA ʻene pehē, te u ʻiate koe, ʻoku ou ʻiate koe. Pea ko e fehuʻi ʻoku ʻomai pe ʻoku toe ʻi ai ha talanoa he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ko eni, ʻoku lahi ʻaupito mei he Fuakava Motuʻa ʻo aʻu mai pē ki he Fuakava Foʻou. Tuku aʻu mai ko ē hisitōlia mo e talanoa aʻu mai kia Siosefa, ʻi hono fakatau ko ē ki ʻIsipite. Naʻe hangē ʻa Siosefa ia ha kiʻi meʻangāue, ha kiʻi instrument, ke fakafou, pe fakahoʻata mai ai, ʻa e fakamoʻui ko ē ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Mou ʻilo kotoa pē talanoa ʻi hono fakatau ʻa Siosefa ki ʻIsipite, pea hoko ai ʻo nofo pōpula. Pea naʻe aʻu pē ʻa Siosefa ki ha tuʻunga faingataʻa taha ʻo ʻene moʻui. Ka naʻe fakamahino mai he folofola, naʻe ʻia Siosefa e ʻOtua. Sēnesi vahe 39 pea mo e veesi ko hono 2 pea hono fakalea. Pea naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova, pea ko e tangata monūʻia ia, pea naʻa ne ʻi he fale ʻo ʻene ʻeiki ko e tangata ʻIsipite. Veesi 21 vahe tatau pē. Ka naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova, ʻo ne ʻaloʻofa kiate ia mo ne fakaʻofeina ia ʻi he ʻao ʻo e tauhi fale fakapōpula. Veesi 23. Naʻe ʻikai vakai ʻe he tauhi fale fakapōpula ki ha meʻa ʻe taha naʻe ʻi hono nima, koeʻuhi naʻe ʻiate ia ʻa Sihova. Pea ko ia naʻa ne fai, naʻe fakamonūʻia ia ʻe Sihova. Tau sio ki he ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki, he taimi ʻoku tau ʻia Sihova ai. ʻOku ʻikai ko ha ngaahi lelei ʻoku tau ngāueʻi, ka ko e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monū. Hangē ko ia naʻe ʻia Siosefa. Talamai, naʻe monūʻia e fale ʻo Potifa, kātoa mo e ngaahi meʻa naʻa ne maʻu. Aʻu ki he fanga monumanu mo e ngoue, naʻe tāpuekina ʻe Sihova, ko e ʻuhinga ko Siosefa. ʻOku ʻi ai nai ha taimi ʻoku tāpuekina e kakai ʻoku tau feohi, mo hotau fāmili, mo hotau ngaahi kaungāmeʻa, ko e ʻuhinga ko e ʻiate kitautolu ʻa Sihova. Pea hoko mai e talanoa ki he toʻu tangata ki mui hono fekau he ʻOtua ʻa Mōsese, ke ʻalu ʻo ʻomai e fānau ʻa ʻIsileli, pea mei ʻIsipite, mei hono hanga ʻe Felo ʻo tuku pōpula kinautolu. Pea naʻe folofola leva e ʻOtua ʻia ʻEkisotosi kia Mōsese, ʻia ʻEkisotosi vahe 3 veesi 12 ʻo pehē: Ko e moʻoni te u ʻiate koe. Pea ko e fakaʻilonga eni ʻeku ʻiate koe, kuo u fekauʻi koe. Pea mei he taimi ki he taimi he folofola ʻa e ʻOtua, naʻe fakahā ʻe he ʻOtua ʻene fiemaʻu vivili ke ne ʻafio ʻi hono kakai. Pea fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ko eni. Naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ne hanga ke ʻafio hono kakai ʻi ha founga ia naʻe toe makehe ange ia. ʻI he vahe tatau pē veesi 43, ʻoku pehē: Pea te u fakafetaulaki ai mo e fānau ʻa ʻIsileli, pea fakatapui ʻaki ʻa e fale fehikitaki ʻa hoku nāunau. Veesi 45: Pea te u nofo ʻi he lotolotonga ʻo e fānau ʻa ʻIsileli, pea ko honau ʻOtua au. Naʻa ne fakahā kia Mōsese ʻa ʻene fakaʻamu ke nofo pe ʻafio he fānau ʻa ʻIsileli. Pea he taimi ko ē naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe he ʻOtua ke langa e fale fehikitaki. Naʻe ʻikai ngata pē ai, ka naʻa ne fakaʻamu ke hoko e fale fehikitaki ko e meʻa ia ke ʻafio ai. Pea ko e taha eni ia ʻa e founga mātuʻaki mahuʻinga, pea mo e taumuʻa naʻe ʻamanaki e ʻOtua ʻe fakahoko mai ai ʻa ʻene misiona. Hangē ko ē naʻe lave ki ai e talateu ko ē lēsoni. Pea te tau toki talanoa ki ai ʻi mui ange, ʻa hono fakafou mai e misiona ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku pehē leva he tohi ko ē he Peni ʻa e Kaunanga, ko e founga feilaulau mo e lakanga fakataulaʻeiki faka-Siu naʻe fokotuʻu ke fakafofongaʻi ʻa e pekia mo e feilaulau ʻa Kalaisi. Naʻe ʻikai ha ʻuhinga ʻo e ngaahi ouau kotoa ko ia, pea ʻikai ha ʻuhinga lelei. Ka ʻoku toki ʻuhinga pe mahuʻinga pē ia heʻene fekauʻaki pea mo Kalaisi. Hangē ko ē ʻoku mou meaʻi, ʻa e fale fehikitaki, naʻe taumuʻa kotoa pē ia kia Sīsū Kalaisi. Pe ko Sīsū Kalaisi ʻatā pē ia ʻa e meʻa kotoa naʻe fai ʻi he fale fehikitaki. Ka ko e fehuʻi ʻoku hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻi he houa ni, ʻe ongo faifekau mo e kāinga fanongo. Ko e hā nai ha founga kuo ke aʻusia ai ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui? Pea ko e pole eni ʻoku hanga ʻo tuku kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko hotau loto, ko e temipale ia ke ʻafio ai e ʻOtua. Ko e ʻi ai nai ha taimi pe ko hotau fakakaukau ke fakaʻatā nai hotau loto ke ʻafio ai e ʻOtua? He ʻikai haʻu ia ʻo fakamālohiʻi koe. Talamai ʻe he tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 3 veesi 20, vakai ʻoku ou tuʻu he matapā ʻo tukituki. Siʻi fakaʻofa e tuʻu ʻa e ʻOtua ʻo tukituki he matapā hotau loto. Ko e pole eni kāinga, tau fakaava muʻa ki ai. He ʻoku ne vivili, pea ʻoku ne fakaʻamu mai ke haʻu ʻo ʻafio heʻetau moʻui. Kae kehe, hangē ko ia, ko e risk ko ia ʻo e fili tauʻatāina naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakahoko he kamataʻanga. Ko e fili ia, tauʻatāina pē kia koe. Pe te ke fili ki he ʻOtua, pe te ke fili ki he tēvolo. Ka ko e fakaʻamu e ako e ʻaho ni kāinga fanongo, tuku ke tau fili ki he ʻOtua naʻa ne fakatupu kitautolu, pea ʻoku kei tulimui mai pē ʻene ʻofa ke fakaava hotau loto ke ne ʻafio ai. Kae kehe, tomuʻa ke hoko atu ʻetau ako ki he ʻaho ko ia hono hoko, pehē ʻaho Tūsite, the God who became one with us. Ko e ʻOtua naʻa ne hoko pē ʻo taha pea mo kitautolu. ʻE Faifekau Pelikani, kātaki ka ke talanoa mai ange ki he palani ʻa e ʻOtua, felāveʻi pea mo e angahala, ʻoku lave ki ai ʻa e Fuakava Foʻou. Kātaki muʻa fai mai ha kiʻi fakapōtalanoa ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻa e tākiekina. Pea mo fokotuʻu e fakakaukau ke ne hanga huluʻi mai e foʻi moʻoni ko ē, ʻoku ʻānaua e ʻOtua ke taha pē mo kitautolu. Ko ʻene misiona ia ke tau taha pē mo ia. Hā ia heʻene kosipeli, heʻene lotu, ʻe Tamai, ke pehē ʻenau taha ʻo hangē ʻoku ou taha mo koe. ʻA e ʻAlo pea mo e Tamai, ke taha pehē ʻa kinautolu ʻoku muimui ʻiate au. Ko e fokotuʻu ko ē fakakaukau ko ē ʻo e ʻaho ni, ki he palani ʻa e ʻOtua ki he angahala. ʻOku talanoaʻi mei he Fuakava Motuʻa e fakakaukau ko eni. ʻAisea 46 veesi 9 mo e 10. Manatu ki he ngaahi ʻuluaki meʻa ʻi muʻa. He ko au ko e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ha taha kehe. Ko au ko e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻe tatau mo au. Ke fakahā ʻa e ikuʻanga mei he kamataʻanga, pea mei he ngaahi kuonga ʻi muʻa, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ai ke fai, ʻo pehē, ʻe tuʻu maʻu ʻeku tuʻutuʻuni, pea te u fai ʻeku faʻiteliha kotoa pē. Sio ko e nunuʻa eni ia, ko e palani eni ʻa e ʻOtua ki he angahala. Kuo ne hanga fakaeʻa mai ʻa hono tuʻunga ko e ʻOtua, mo ia naʻa ne fekau, mo e meʻa ʻoku totonu ke hoko. Lave pē ki ai e tohi ʻa Sēnesi vahe 3 veesi 15. He folofola ʻa e ʻOtua kia ʻĀtama mo ʻIvi he ʻosi ko ē ʻena kai e ʻakau. Pea te u tuku ʻa e tāufehiʻa kiate koe mo e fefine, pea ki ho hako mo hono hako, ʻe laiki ʻe ia hono ʻulu. Pea te ke fakavolu ʻe koe ʻa hono muivaʻe. ʻE fāmili, tau tokangaʻi muʻa e fakakaukau. He ʻoku ʻikai ke feliuliuaki e ʻOtua ia. ʻOku tatau pē ʻaneafi, ʻoku pehē pē ʻaho ni, ʻe pehē pē ʻapongipongi. Ko hono natula he taimi ʻoku ne fekau ai ha meʻa, ʻoku ne tauhi. Naʻe lave ʻa e faifekau he kamataʻanga ki he fakakaukau ko ia. ʻA e ʻuhinga totonu ke tau falala peseti ʻe 100 ai ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke feliuliuaki. ʻOku mahuʻinga ia au he fakakaukau ko eni kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e meʻa ko ē ʻe hoko ki he angahala. Ka naʻe ʻikai ke ne tuku e tangata angahala ke nofo he meʻa ko ia. Neongo ko e palani ʻa e ʻOtua, ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Ko e angahala, fefine, mo e ngata, ʻe tuku e tāufehiʻa kiate kimoutolu. Te tau sio mata tautolu ki ai. ʻE laiki ho ʻulu, ʻe fakamolu, volu ho muivaʻe. Ka ko e fakakoloa eni. Koeʻuhi ʻoku ne hōholi ke tau taha mo ia. Naʻa ne fua ʻe ia. Naʻa ne fua ʻe ia. Toki hoko atu ki ai e vahevahe, hoko atu ʻetau ngaahi talanoa ko eni. Neongo ko e palani ē mo e fokotuʻutuʻu ki he angahala. Ka naʻe fakaeʻa ʻene ʻofa ʻo lahi hake ia. Heʻene holi ke taha mo kitautolu. ʻIkai ke ngata pē heʻene ʻānaua ke tau feohi. Kae hōholi mai ia ke tau taha pē pea mo ia. ʻE kau mo ia hono inumia. Kau mo ia hono inu. Pe ko hono fua. ʻA e tāufehiʻa. ʻA e fakavolu. Kae fakamoʻui taua ko ē naʻa ta fai e angahala. Kae kehe, fakaʻosi e ʻaho ko ia hono fakakaukau faifekau. ʻOku ou kole ke kiʻi lave mai muʻa ki he folofola, ki he taimi naʻe fakahoko ai ʻe he ʻOtua ʻene palani ke fakamoʻui ʻa haʻa tangata. Pea ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō. Mālō ʻaupito faifekau, maʻu e faingamālie. Pea ke u talanoa ai ki he lau ʻa e folofola, he fakahoko ʻe he ʻOtua ʻene palani ko eni ke fai hotau fakamoʻui. Fakamoʻui faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ou ʻilo ʻi he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 1 veesi 18 ki he 23. ʻOku fakahā ai kiate kitautolu ʻa e talanoa ko eni. ʻA e ʻo Mele pea mo Siosefa. Tala mai he veesi 18, pea naʻe pehē ʻa e ʻaloʻi ʻo Sīsū Kalaisi kuo fakanofo ʻene faʻē ko Mele kia Siosefa, pea teʻeki ai te na feʻiloaki, kae ʻiloange kuo feitama ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e talanoa eni, ko Mele eni pea mo Siosefa. Teʻeki ai ke na feʻiloaki pe te na feohi. Tala mai he folofola kuo feitama ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ne fai ʻe Siosefa ia ʻa e teuteu ke ne hanga ʻo tukuange fakafufū pē ʻa Mele, ko e ʻuhinga kuo ʻiate ia e tama ia pea ʻoku teʻeki ai ke na feohi. Kae fakafetaʻi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ʻi he veesi 20, kae lolotonga ʻene fifili ki he ngaahi meʻa ni, ʻiloange kuo hā mai kiate ia ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi ha misi ʻo ne pehē, Siosefa, foha ʻo Tēvita, ʻoua te ke manavahē ke maʻu ʻa Mele ko ho uaifi. He ko ia kuo fakatupu ʻiate ia ʻoku mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Veesi 21, pea te ne fāʻeleʻi ʻa e tama pea te ke ui hono huafa ko Sīsū, ko ia ia te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Ko e founga eni pea mo e fakahā ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kia Mele pea mo Siosefa. ʻE ʻi ai ʻa e tama ʻe ʻaloʻi pea ko ia ē te ne hanga fakamoʻui ʻa hono kakai mei heʻenau angahala. Pea ʻi he veesi 22 mo e 23 talamai, pea naʻe fai eni kotoa pē koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa ia naʻe folofola ʻaki ʻe he folofola ʻi he kau palōfita ʻo pehē, vakai, ʻe feitama e taupoʻou, pea ʻe fāʻeleʻi ʻa e tama, pea ʻe ui hono huafa ko ʻImanuela. Ko hono ʻuhinga ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko e ʻOtua eni naʻa ne hanga ʻo ngaohi ʻa māmani. Ko e ʻOtua eni naʻa ne hanga, naʻe fepōtalanoaʻaki mo ʻIvi pea mo ʻĀtama ʻi he ngoue ko ʻĪteni. Pea kuo aʻu eni ki he hūfia ʻe he angahala naʻe lave ki ai ʻa e faifekau kae pehē ki he ʻeletā. Ko e ʻOtua tatau pē eni ʻoku ne hanga fai ʻa e faʻufaʻu ke fai hotau fakamoʻui. Pea ko e faʻufaʻu mahuʻinga eni ke hifo ʻa e ʻOtua pea mei hono taloni, ʻaloʻi ko e tangata, ke ne feohi mo kitautolu, ke ako ai ʻa kitautolu ʻa e founga ʻa e ʻOtua. Pea aʻusia ʻa e kolosi ʻo Kalevale ke huhuʻi kitautolu mei he angahala. Ko e ʻOtua ʻofa eni, ʻoku tuli mai ʻa ʻene ʻofa, ʻoku ne ui mai ʻĀtama ʻoku kei fē. Pea ʻoku ne haʻu ia ke kumi pea mo fakamoʻui ʻa e laumālie kotoa pē ʻoku mole. Pea ko e founga eni, naʻe fanauʻi ʻa Sīsū, tuku e taloni ʻo hēvani, toʻo atu hono teunga fakatuʻi kae hifo ʻo hoko ko e sevāniti, ʻo ne nofo ʻi he maama ko eni ʻo maheni mo e ngaahi faingataʻa mo e mamahi. Pea pekia ia ʻi he kolosi ko hotau huhuʻi, ke fakafoki kitautolu. Ko e ʻOtua naʻa ne fakatupu kitautolu. Ko e ʻOtua tatau pē ʻoku ne huhuʻi kitautolu. ʻI he tohi ʻa Sione vahe ʻuluaki, veesi 14 ki he 18, talamai naʻe hoko ʻa Folofola ʻo kakano, ko Sīsū Kalaisi ia. Pea naʻe nofo ia ʻiate kitautolu, pea naʻa mau mamata ki hono nāunau, ko e nāunau ʻo e tokotaha naʻe tupu mei he Tamai, ʻoku fonu ia ʻi he ʻaloʻofa mo e moʻoni. Veesi 15, naʻe fakamoʻoni ki ai ʻa Sione, ʻo kalanga pehē, ko eni ia ʻoku lea ki ai. Naʻa ku lea ki ai, ko ia ʻoku haʻu muimui ʻiate au, ʻoku lahi ia ʻiate au, he naʻe ʻi muʻa ia ʻiate au. Pea kuo maʻu ʻe kitautolu kotoa pē mei hono fonu mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaloʻofa. He naʻe foaki ʻa e fono ʻia Mōsese, ka ko e ʻaloʻofa mo e moʻoni naʻe haʻu ia ʻia Sīsū. ʻOku ʻikai ha tokotaha ke ne mamata ki he ʻOtua, ka ko e ʻAlo pē ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakamatala eni ʻa e tau fanongo ai kia Siosefa ʻi he misi naʻe ʻoange kiate ia, ʻe fanauʻi ʻa e tama pea ʻe ui ia ko Sīsū, ke fakamoʻui kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Pea ko Sione Papitaiso eni ʻoku ne fakamoʻoni ki ai, ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ʻi muʻa pē ia ke ʻaloʻi ia ki he maama ko eni. He ko e taha ia ʻo e toluʻi, taha ʻi ʻOtua ʻo loto langi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko ʻenau taumuʻa eni ke kumi pea mo fakamoʻui ʻa e ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku mole. Tau ʻalu mai ki he lēsoni ʻo e ʻaho Pulelulu. Talamai he kaveinga ia ʻo e Pulelulu, ko e ʻOtua ʻoku hokohoko atu pē ʻene fie kau mo kitautolu, mo ʻene nofo mo kitautolu. ʻE ʻEletā Lauhingoa, kātaki muʻa ʻo talanoa mai ki he hanga ʻe Kalaisi ʻo fakafōtunga ʻa e misiona mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ki haʻa tangata. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou tui ʻoku ke hanga ʻo kamataʻi mai ʻa e fakakaukau ko eni ki he, pea naʻe ʻosi tau talanoa pē ki ai kimuʻa, ki he fakakaukau ko eni e misiona ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku faʻa ʻi ai foki e fehuʻi ki he faʻahinga niʻihi, ko fē taimi naʻe kamata e misiona ʻa e ʻOtua? Pehē niʻihi naʻe toki kamata ʻia Mōsese, kamata ʻia Noa, kamata ʻia ʻEpalahame. Ka ʻoku hanga he fakakaukau ko eni ʻo ʻomai kia kitautolu mo e mahino. Naʻa ke lave pē ki ai ʻi he taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻOtua ʻo ui ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi. Ko e kamata pē misiona naʻe kamata pē he ʻOtua. ʻa ʻene haʻu ʻo kumi mai ki he faʻahinga ʻo e tangata ʻi he taimi naʻa na talangataʻa ai. Pea naʻa ku mahuʻingaʻia he veesi ko ē naʻa ke lave ki ai, ko e mahalo ko Sēnesi vahe 3 veesi 9. ʻA e taimi ko ē naʻe haʻu ko ē ʻOtua ʻo ui, ʻoku ke ʻi fē? Naʻe ʻikai ke haʻu e ʻOtua ia ʻo talaange, ko e hā ʻoku ke talangataʻa ai? Ko e hā ʻoku ke maumauʻi ai ʻa e fekau naʻe tuku kiate koe? Naʻe haʻu pē ʻOtua ʻo ʻeke, ʻoku ke ʻi fē? Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau mahuʻinga kiate kitautolu he taimi ʻoku tau fai misiona ʻa e ʻOtua. Ko e misiona ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻaki ʻa e ʻofa. ʻOku ʻalu ʻaki ʻa e ongoʻi. ʻOku ʻikai ke tau ō ʻo tuhuʻi ʻa e fehālaaki ʻa e kakai ʻoku tau ō ki ai, ka ʻoku tau ʻalu ʻo tala e pōpoaki ʻi he ʻofa. Pea ko e fehuʻi ko ē ke ʻomai, ko e meʻa eni naʻe haʻu ko ē ʻa Kalaisi ʻo fakafōtunga mai ʻaki ko ē ʻa e ʻulungaanga ʻo e Tamai. He ʻoku nau taha pē. Ke fakahoko mai kiate koe pea mo au. Pea ko kitaua leva he kuonga ni ke ta hanga ʻo fakahoʻata atu ʻa e ʻulungaanga totonu ʻo e misiona ko eni ʻa e ʻOtua. Sai, naʻe tukuʻau mai e misiona ia, hangē naʻa ku lave ki ai, haʻu ʻia Noa, hoko mai kia ʻEpalahame, Siosefa naʻa tau lave ki ai, aʻu kia Mōsese. Pea aʻu pē eni ki he taupotu taha, hangē ko e fehuʻi ke ʻomai, ʻa hono tuku mai hono ʻAlo, ke hāʻele mai ʻo fakahā mai, pe fakahā sino mai ʻa e misiona ko ia. Hangē ko hoʻomou meaʻi naʻe feʻunga mo e taʻu ʻe tolu ʻa e māmani ʻa Kalaisi, ʻe feinga e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakahā mai ko hai ia, pea mo hono ʻulungaanga fakafounga mai ʻia Sīsū Kalaisi. Mahalo naʻe tau pehē, mahalo naʻe totonu pē ke feʻunga pē kau palōfita, feʻunga pē kau tangata ʻi he kuonga ko ē, ʻi hono tala mai e misiona. Ka ke sio ki hotau mahuʻinga. Ka ke sio ki hotau mahuʻinga, hono fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakamoʻui kitautolu, ke toe fakafoki kitautolu kiate ia. ʻAki ʻa ʻene hanga ʻo ʻomai hono ʻAlo. Kolose vahe 1, veesi 15, veesi 19 mo e veesi 20 ʻoku pehē: ʻA ia ko hono tatau ʻo e ʻOtua taʻehāmai, ko e ʻuluaki fānau ʻi he meʻa fakatupu kotoa pē. Veesi 19. He naʻe lelei ia ke nofo ʻa e fonu kotoa pē ʻiate ia. 20, pea ʻi he fakamelino ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻi hono tutuki ki he ʻakau, ke fakalelei ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻiate ia, pea ko e ngaahi meʻa ʻi māmani, pe ko e ngaahi meʻa ʻi he langi. ʻOku mahuʻinga ia ʻi he veesi 15. ʻA ia ko hono tatau ʻo e ʻOtua taʻehāmai. Christ was the perfect image of the invisible God. Neongo e kau palōfita, neongo e kau tangata he Fuakava Motuʻa, ʻa ʻenau ō mai ʻo fakahoko mai misiona. But Christ himself was the perfect. Ko ia ʻa e ʻīmisi totonu haohaoa ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo mamata ki ai. Ka tau fakakaukau ange ki he ʻofa kumi mai ʻa e ʻOtua mo ʻene fakaʻamu ke aʻu mai ʻa ʻene pōpoaki. Mahalo pē naʻe mei fekauʻi mai pē ha ʻāngelo, pe toe fekauʻi mai pē ha taha ange. Ka naʻe tuku ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻAlo, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e tānaki ʻa e faifekau. Huʻi ʻa hono teunga ko e tuʻi fakalangi, ʻa hono nāunau, ka ne hifo mai ki he taupotu taha, ko e ʻuhinga ko koe pea mo au. Ka ʻoku poupou pē ki ai ʻa Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki mai hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi, ko ia pē ʻe tui, ʻe ʻikai ʻauha kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Tuku ke fakaʻosi ʻaki ʻa 2 Kolinitō vahe 5 pea mo e veesi 21. He naʻa ne ngaohi ia, ʻa ia naʻe ʻikai haʻane angahala, ko e feilaulau ʻi he angahala, koeʻuhi ko kitautolu. Kae hoko ai ʻa kitautolu ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Kāinga, kapau leva kuo tau tali ʻa Kalaisi, pea mo ʻene misiona, mo ʻene feilaulau kuo ne fai maʻau pea mo au, tuʻu muʻa ke ta ʻalu ʻo fakahoko ʻa e misiona ko ia. Ke moʻui ai ha niʻihi kehe. Ke aʻu ai ha niʻihi kehe ki he puleʻanga ʻo e langi. Pea tuku e taimi ke tau ʻalu hangē naʻa ku lave ki ai, ke tau fakahoʻata atu ʻa e ʻīmisi totonu ʻo e ʻOtua ko ē ʻoku ʻikai ke tau lava sio ki ai. Fakahā atu ʻa ʻene ʻofa. Fakahā atu ʻa ʻene faʻa kātaki. Fakahā atu ʻa ʻene melino. Pea mo e hā fua e ngaahi fua ʻo e Laumālie. Ke sio mai ʻa māmani, ko e misiona totonu eni ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻalu atu pea mo ia. Pea kapau ʻe pehē, ʻoku ʻi ai e tuʻamelie, ʻe tokolahi ʻa e kakai, fakataha mo kitautolu, te tau maʻu, pe tau aʻusia ʻa e ʻapi kuo ne hanga ʻo teuteu maʻa kitautolu. Kae kehe, ʻe Faifekau Pelikani, hoko atu muʻa e fakatalanoa ʻi he ʻaho pē ko eni ke fakaʻosi mai ʻaki. Talanoa mai ange ki he fakaafe, ke tau kau atu ki he misiona ko eni ʻo e talaki ʻo e kosipeli. Faingofua pē ʻa ʻeku lave atu ki he fakakaukau kuo ke ʻosi kinikini mai ʻEletā, ʻa e fakamahino hono fai ʻe he ʻOtua hotau fakamoʻui. Fakahoʻata mai ʻia Sīsū Kalaisi. Tokoni mai e faifekau. Pea ko e fakafetaulaki ko ē ʻo e ʻaho ni ia, ko e poleʻi, ko e hangē pē eni hano poleʻi ʻo Pelikani ke kau ki he ngāue ʻa e ʻEiki he fakamoʻui. Hangē pē eni hano poleʻi kitautolu ke tau kau. Taimi lahi foki tau sio he tau kau ki he meʻa ko e lotu. Ko e lotu, ʻoku ʻi ai e ngaahi kakai ʻoku nau taku ʻo pehē, laka ange pē ʻeku maʻu lotu pea u ʻalu ki ʻapi. ʻOku te kau ha meʻa noaʻia koeʻuhi ʻoku lahi e palopalema. Lahi e kē, lahi e fakatonutonu he te kau holo he ngaahi meʻa ko ē ʻo e lotu. Ko e ʻalu pē ki fale lotu foki ki ʻapi. ʻOku ʻikai ko e lotu ia. ʻOku ʻikai ko e muimui ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e muimui mo e lotu, mo e muimui ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ko e kau. Ko e kau ki heʻene misiona. Kau ki heʻene ngāue. Hangē ko e kaveinga ko ē lēsoni ʻo e uike ni. Ko e ngāue ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻetau ngāue ia. Pea kapau ʻoku ke meʻa mai he ʻaho ni ʻoku ke kei veiveiua pē koe pe ko e hā ha meʻa te ke lava. Hā ha meʻa te ke fai maʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ou loto ke ke fanongo ki he fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai he tohi ʻa Mātiu 28 veesi 18 ki he 20. Fakakaukau motuʻa pē pea mo nounou. Pea haʻu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo tuku kiate au ʻa e mālohi kotoa pē ʻi he langi mo māmani. Ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē kuo u fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko ʻetau kau eni ko ē ki he misiona. ʻUluaki, kuo ʻosi ʻomai e mālohi. Mālohi ia kuo tuku kia Sīsū, mālohi ʻo langi, mālohi ʻo māmani, ʻatu ia kia koe. ʻOmai ia kiate au. Ko ʻetau kau ko ē ki he ngāue ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻetau ʻalu. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻalu noaʻia, ʻoku ʻikai ko e ʻalu fakakaungāʻalu. Ko ʻetau ʻalu ko hotau fatongia, ʻuluaki eni hotau fatongia heʻetau kau, ko e fakalotuʻi. ʻOku muʻomuʻa e fakalotuʻi ia he akoʻi. Muʻomuʻa e fakalotuʻi ia he papitaiso. Pea ko e fakalotuʻi lelei taha ʻe fai ʻe he Kalisitiane maʻa hono kaungā fononga, ko e live as Christ liveth. Ko ʻetau moʻui he moʻui naʻe moʻui ʻaki ʻe Sīsū Kalaisi. ʻO fēfē? ʻO ʻofa, ʻo tokoni, ʻo faʻa ngāue. Ko e moʻui ia naʻe moʻui ʻaki ʻe Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau kau ia ki heʻene misiona. Hangē ko e lēsoni e uike ni ʻo talamai fakakaukau ko eni. ʻOku tupulaki ange tangata pea mo e fefine Kalisitiane, ʻa ē ko ē ʻoku ʻi he faʻunga, heʻenau kau ko ē ki he ngaahi service, pe ko e ngaahi ngāue ko ē ʻa e siasi. Taʻu kotoa pē he ʻeku kei ʻi Nuʻusila, ʻoku ou feinga maʻu pē ke fokotuʻu ha fanga kiʻi service project maʻa ʻeku kau talavou. Pea neongo ʻoku mamafa, very expensive one. Ki Solomone, ki Niuē, ki Tonga. Ka ko ʻene taimi ko ē ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku kau mai ki ai ʻeku kau talavou, ki he fanga kiʻi service project ko eni, ʻoku tupulekina ange ʻenau feohi fakalaumālie. ʻOku nau vāofi ange ʻa ʻEva ʻi honau laumālie pea mo e ʻEiki. Ta neʻineʻi ke poleʻi kitautolu. Ke tau kau. Tau kau ki he ngāue ʻo e fakamoʻui laumālie. To seek those who are lost. He ko e misiona ia ʻa e ʻEiki. Tau ō mai ki he ʻaho fakaʻosi. Faifekau, talanoa mai ange ki he pau ʻa e toe foki mai ʻa Sīsū. He ko e kaveinga ʻi he ʻaho ko ia, the God who will come back for us. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito faifekau. Ko e meʻa mahuʻinga eni ʻi he lēsoni, ko e hanga ʻo fehuʻi mai ki he pau ʻo e toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui pē kimuʻa pē ke tau lau ʻa e veesi, ko hotau ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne fakahoko. Pea Peseti ʻe 100 e meʻa kotoa pē ia ʻoku pau. Naʻe tala ʻe he folofola ia ʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū he māmani ko eni. Neongo naʻe ʻikai ke mateuteu e māmani ki he ʻaloʻi ʻo Sīsū, ka naʻe ʻaloʻi pē ʻa Sīsū ia. Ke fakamahino pē ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku pau. Pea ko Sīsū eni, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ko e taha eni ʻo e Toluʻi Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻomi ʻa e folofola ko eni he tohi ʻa Sione, vahe 14 veesi ʻuluaki ki he 3. Ko e teu māvae eni pea mo e kau ākonga pea naʻe folofola ʻa Sīsū, ʻoua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi, ka ne ʻikai pehē, kuo u tala ia kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au, koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Tala pē ʻe he folofola kiate kitautolu, ko e folofola tonu ena ʻa Sīsū, naʻa ne talaʻofa ʻe ʻalu teuteu e potu mo kitautolu, ka ʻe toe foki mai ʻo ʻave kitautolu. Kuo lahi hake eni e taʻu ʻe 2000 e tatali e māmani ko eni ki he talaʻofa ʻa Sīsū. Ka ʻe hoko pē talaʻofa ʻa Sīsū, he ko ʻene talaʻofa, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua pea ʻikai ke lava e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua ʻo fai ha angahala pea ʻikai ke loi. He ʻoku ne tala mai ʻe hāʻele mai ʻo ʻave kitautolu ki he ʻapi ʻoku ne teuteu. Ko ʻene fiemaʻu ia kiate kitautolu ke tau haʻu kiate ia. Ko e feohi ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua pea mo ʻIvi mo ʻĀtama. Ne uesia ia ʻe he angahala, finangalo e ʻOtua ia ke toe maʻu pē ʻa e feohi tatau ko ia. ʻA ia ʻoku fakamatala ki ai e tohi ʻa Fakahā vahe 21 veesi 3, pea ne u fanongo ki he leʻo lahi mei he langi ʻoku pehē, Vakai, ko e fale fehikitaki ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he kakai, pea ʻe nofo ia mo kitautolu. Pea te tau hoko ko hono kakai, pea ʻe ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua ko hotau ʻOtua. Ko e talaʻofa ē, pea ʻoku pau ʻaupito e talaʻofa, ko e mahino ʻaupito pē talaʻofa ʻa e ʻOtua, ka ʻoku tala mai kiate kitautolu he tohi ʻa Sione vahe 14 veesi 6. Kapau pē ʻoku tau fie mateuteu ki he ʻapi ko ia, ke tau nofo fakataha pea mo e ʻOtua, ʻo taʻengata he ʻapi ʻoku ne teuteu, ko Sīsū pē ʻa e hala. Tala mai ko au pē ʻa e hala mo e moʻoni pea mo e moʻui. Tau mateuteu tali ʻa Sīsū ki he moʻui, pea ʻe fakapapauʻi leva ke tau kau fakataha mo ia ʻi he ʻapi ʻoku ne teuteu. Vave pē ke ne hāʻele mai ʻo ʻave kitautolu, tuku ke tau fakapapauʻi ke tau kau fakataha pea mo Sīsū he ʻapi ʻoku ne teuteu. ʻEletā Lauhingoa, talanoa mai ange ki he fakakaukau naʻe ʻikai toe toki fatu hake pē ia ʻa e palani ʻo e fakamoʻui ʻo haʻa tangata ʻi he tō ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa ʻi he angahala. Mālō. ʻAi, mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou fakamālō ʻi he maʻu e faingamālie fakaʻosi ke tau kau fakataha ʻi he vahevahe ʻo e ako folofola uike ni, te u ʻoatu pē fakataha ʻeku tali mo e fakamāʻopoʻopo ai pē ʻetau ako, pea fakahoko ai pē ʻetau lotu fakaʻosi. ʻOku ou tui ʻoku laveʻi pē ia he Kalisitiane kotoa pē ʻa e palani hotau fakamoʻui, naʻe ʻikai ke toki faʻufaʻu pē ha plan B, ko e ʻuhinga ko e talangataʻa ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi potu folofola ʻoku ne hanga ʻo poupouʻi mai e fakakaukau ko eni. Tohi ko ē ʻa Loma vahe 16 veesi 25 ʻoku pehē: Pea ko eni, kiate ia ʻoku ne mafai ke fakatuʻumaʻu ʻa kimoutolu ʻo taau mo ʻeku ongoongolelei, mo e malangaʻaki ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo fakatatau mo e fakahā ʻo e meʻa fakalilolilo, ʻa ia naʻe tuku fufū pē talu ʻa e kamataʻanga ʻo māmani. Ko e hā e meʻa fakalilolilo, pe ko e hā e meʻa fufū ko eni, naʻe tuku pē ia talu pē mei he kamataʻanga ʻo māmani. Poupou ki ai e tohi ko ē Fakahā vahe 13 pea mo e veesi 8 ʻoku pehē: Pea ʻe hū kiate ia ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nofo ʻi māmani, ʻa kinautolu ʻoku ʻikai tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻo e Lami. ʻA ia, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa ia ki he Lami, naʻe tāmateʻi talu mei he fakatupu ʻo māmani. Taimi ko ē naʻe talangataʻa ai ko ē ʻuluaki ongo mātuʻa, pea nau ō mai ʻo kumi e loufiki, ke ʻufiʻufi ʻaki kinaua ʻena angahala. Taimi ko ē naʻe hāʻele mai ʻOtua, naʻe ʻikai lava he loufiki ko eni ʻo ʻufiʻufi kinaua ʻa ʻena fai angahala mo ʻena talangataʻa. Naʻe ʻomai leva e monumanu ʻo toʻo mai ʻa hono kili ʻo faʻu ʻaki hona teunga. Pea ko e monumanu ko eni, kuo pau ke tāmateʻi e monumanu ko eni. Ko e fakamahino pē ki he ʻuluaki ongo mātuʻa, ko e kovi ko ē kuo na fai, pe ko e talangataʻa ko ē kuo na fai, neongo naʻe faingofua pē ʻa e foʻi fili ia. Ka ko hono feingaʻi ko ē ke toe restore, pe ko hono reconcile ko ē ʻa e faʻahinga tangata mei he talangataʻa kuo na fai, ko e foʻi process ia ʻoku faingataʻa, ko e foʻi process ia ʻoku lōloa. Pea naʻe fakamahino pē ki he ʻuluaki ongo mātuʻa, kuo pau ke ʻi ai e feilaulau ia. Pea ko e feilaulau ko ia, naʻe fakataipe ia ki he monumanu, ka naʻe tūtaha pē ia kia Kalaisi. He ko ʻetau angahala, mo ʻetau tōnounou, heʻikai lava heʻetau māʻoniʻoni. Talanoa ʻa ʻAisea ko e konga holo fakalielia ia. Ko e māʻoniʻoni pē taha ʻa Kalaisi, te ne hanga ʻo ʻufiʻufi ʻa ʻetau angahala. Pea ʻoku ou mālieʻia au ia, ʻi he anga e fakahokohoko mai ʻa e talanoa ko eni ʻoku tau ako ʻi he ʻaho ni. ʻA e palani haohaoa ʻa e ʻOtua, ʻi hono fakatupu e faʻahinga tangata, pea tō, pea hoko mai ʻa ʻene misiona ʻo haʻu. ʻO aʻu mai kia Kalaisi ʻene hifo mai ʻo pekia. Pea aʻu mai eni ki he konga ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he fakaʻosi. Te ne toe foki mai pē ke ʻave kitautolu ki ʻapi. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ko eni kāinga fanongo. Hangē naʻa ku lave ki ai he kamataʻanga. Ko e fili ʻoku tauʻatāina pē ia. Ka ko e meʻa ni heʻikai hounga kiate koe pea mo au, ʻa e feilaulau, pea mo e ʻofa kumi mai ʻa e ʻEiki, aʻu ke hifo mai hono ʻAlo. Pea ko eni ʻe toe hāʻele mai ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku tau lotu ki ai. Te ne hāʻele mai ke ʻave koe. Meʻa ni te ta kei fili pē ki he mate taʻengata. Meʻa ni te ta kei fili pē ki he ʻauha. Tuku muʻa ke ta lea fakataha pea mo Sōsiua. Faʻiteliha koe pe ko e hā hoʻo fili. Ka ko au pea mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Tuku ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻi he folofola ʻoku ne hanga ʻo toe fakamanatu kiate kimautolu ʻi he houa ni. ʻA e ʻofa lahi faufaua ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻofa kumi mai ʻa e ʻAfiona. Naʻe ʻikai te ke lau ʻa ʻemau talangataʻa pea mo ʻemau ʻalu mamaʻo pea mei he ʻAfiona. Ka naʻa ke kei tulimui mai pē. Aʻu pē ke ke ʻomai ʻa e taupotu taha ʻo langi. ʻA ho ʻAlo pē taha. Koeʻuhinga ko kimautolu faʻahinga angahala ʻo e tangata. Pea ko eni toe fakamahino mai pē he folofola. Kuo vave ni mai pē. Ke ke toe foki mai, ke ʻave ʻa kimautolu ki he ʻapi ko ia. Ke ke toe fakafoki kimautolu ki he tuʻunga naʻe totonu ke mau ʻi ai. Fakafetaʻi ʻEiki ʻemau koloa. Tuku ke hoko ʻa e fakakaukau ʻoku mau vahevahe he houa ni. Ko e ʻuluaki ako pē ia kiate kimautolu. Pea ko e ako ki he kāinga fanongo. Kae tāpuekina mai ongo faifekau, ʻa pehē kia kinautolu ʻoku nau meʻa mai. ʻE fakatoukatea pē ʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki. Mau aʻu mai ki he tōmui ʻo e akoʻanga ʻo e houa ko eni. Tuku pē ke langilangi pē ʻAfiona he meʻa kotoa pē ʻoku mau fai. Fakatapui ʻemau moʻui, pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea fakafotunga atu e fakamālō ʻo loto hounga moʻoni kiate kimoutolu ʻoku mou kei fanongoa ʻetau polokalama ako folofola. ʻE fakaafe atu e taimi tatau pē ki he uike kahaʻu, pea mo ʻetau lēsoni, mo e folofola kuo akoʻi. Fakamālō lahi atu, tau toki felōngoaki. Mou meʻa ā, mālō ʻaupito.